أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقه المنهج тӀера шозлагӀа дарс ду хӀара. ارتباط الفقه بالعقيدة الإسلامية бохучуьра дӀадоьшур ду вай. ارتباط الفقه, хӀокху фикъхӀ Ӏилмана тӀаккха дехкадалар, кхуьнан йолуш йолу связь боху маьӀна ду-кх иза, بالعقيدة الإسلامية, хӀокху бусалба динан дегтешам, Ӏакъидатца хӀокху фикъхӀан йолуш йолу связь, цуьнан йолуш йолу агӀо, цуьнца дехкадалар а, цуьнца иза доьзна хилар а. من خصائص الفقه الإسلامي, хӀокху бусалба фикъхӀана хасаисашха, особенносташах, свойствашха, цуьнан сифаташах, куьцашах ду. وهو كما قلنا, тӀаккха и фикъхӀ вай ма-аллара, أحكام شرعية, шарӀий ахькамаш ду, ناظمة, шаьш низаме деш, لأفعال المكلفين وأقوالهم, тӀаккха мукаллафаша, вай хьалха мукаллаф бохучун маьӀна дийцира, 15-ра ваьлла, тӀаккха важибаш, фараизаш шена тӀе а егга, Дала хьарам дина долуш долу хӀумаш шен хьокъехь хьарам долуш волу кхиъна ваьлларг ву иза. ТӀаккха оцу мукаллафи белхаш а, цуьнан дешнаш а, уьш низаме деш ду и шариӀат ахькамаш. أنه مرتبط ارتباطا وثيقا, тӀаккха и фикъхӀ, тӀаккха и бусалба фикъхӀ ша дехкаделла ду, тӀаккха чӀогӀа ша дехкадаларца, ша хӀоттадаларца, بالإيمان بالله تعالى, тӀаккха лекха хилла волу АллахӀах тешарах. ومشدود تماما إلى أركان العقيدة الإسلامية, иза ша кхоччуш тӀечӀагӀдина а долуша, тӀаккха ша хӀоьттина а долушна, тӀаккха хӀокху бусалба дегтешама арканех. ولا سيما, къаьсттина, عقيدة الإيمان باليوم الآخر, тӀаккха къематдийнах болуш болчу дегтешамах. وذلك, иза, لأن عقيدة الإيمان بالله تعالى, хӀунда аьлча Делах тешара долун дела, هي التي, и долу дела, تجعل المسلم, бусалба стаг веш, متمسكا بأحكام الدين, хӀокху дин ахькамашах ша тасалуш. АллахӀах тешаро бусалба стаг хӀокху дин ахькамашах тасаволийта, тӀаккха ومنساقا لتطبيقها, тӀаккха и дин ахькамаш цо кхочушдан, цо Дала бохург дан, уьш практиковать дан, иза цо тӀаккха цунна муьтӀахь во иза оцу Делах тешаро. طوعا واختيارا, шен лаамехь волуш, шен харжамехь волуш. ولأن من لم يؤمن بالله تعالى, хӀунда аьлча Делах тешаш воцуш волу стаг, لا يتقيد بصلاة ولا صيام, тӀаккха ламаз дарца а, марха кхабарца а, тӀаккха ша возуш цунах хӀоттавелла хир вац иза. ولا يراعي في أفعاله حلالا ولا حراما, цо лар а дийр дац шен белхашкахь хьаналнарг, хьарамнарг а. فالتزام أحكام الشرع, тӀаккха шариӀат ахькамашна тӀехь саг сацар, цара Дала бохург дарца, إنما هو فرع عن الإيمان, и дакъа ду, цхьа ответвление ю, дакъа ду иза, عن الإيمان, тӀаккха дог тешарах, ийманах, بمن أنزلها, и ахькамаш доссийна волучунах. وشرعها لعباده, тӀаккха уьш шарӀа а дина, тӀаккха закон, узаконить дина бохург ду иза, لعباده, шен лайшна. ТӀаккха Делах тешарах долуш долчу оцу ийманах цхьа дакъа ду и шариӀат ахькамашца саг возуш хилар. ШариӀат ахькамаша уьш Дала амар дина долуш долу хӀума а ду, Дала нахья дина долуш долу хӀумаш а ду уьш. والأمثلة في القرآن الكريم, тӀаккха, التي تبين ارتباط الفقه بالإيمان كثيرة جدا. والأمثلة, масалш, примерш, في القرآن الكريم, сийдолчу Къуръан чохь, التي, и масалаш дара уьш, تبين, шаьш билгалдеш хила долу, ارتباط الفقه, фикъхан йолуш йолу связь, тӀаккха ارتباط الفقه, фикъх дехкадалар а, тӀаккха и хӀоттадалар а, بالإيمان, ийманах, фикъха Делах тешарх, оцу ийманца цхьаьна доьзна, цуьнца хӀоттаделла хилара, тӀаккха и билгалдеш долу масалаш дукха ду боху кхо. Бохург хӀун ду, масалан, ийман долуш волу саг, Делах тешаш волу сага, оцу Дала бохург де аьлларг деш а, цу Дала дита аьлларг дуьтуш а хир ву иза боху. Оцу Делах тешаро Дала бохург дечарех хуьлуьйтур ву иза, Дала дита аьлларг дуьтучарех хуьлуьйтур ву иза. ТӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь ийман иза дега тешам а, матца мукӀарло а, тӀаккха дегӀан меженашца Ӏамал яр а, и кхо хӀума ийман ду. ТӀаккха тахана цхьаммо ша дегца теша а аьлла, цул тӀаьхьа АллахӀо аьлларг, АллахӀо тӀедиллинарг и кхочушдеш вацахь, я АллахӀо хьарам дина дихкина хӀуманна гена волуш и дуьтуш вацахь, цо ша ийман диллина ву, ийман долуш саг ву бохуш долу дешех харц ву иза. Иза, тӀаккха, кхоччуш ийман долуш саг ца хуьлу иза. Ийман эшна долуш, цуьнан цо дуьтуш долу хӀумашка хьаьжжина, я цо деш долу хьарам динчу хӀумашка хьаьжжина, я дерриг ийман дӀадаьлла хила а тарло иза. ТӀаккха я ийман гӀийла долуш хила а тарло иза. Иза Ӏакъидат жайнашкахь билгалдаьккхина ду. Делахь кхузахь хӀара ала гӀерташ дерг хӀун ду аьлча, тӀаккха хӀара фикъха оцу Делах тешарах хӀоттаделла ду, тӀаккха хӀара фикъх Дала де аьлларг, Дала дита аьлларг долу дела, тӀаккха бусалба волуш волу саг, Делах тешаш волу саг, Дала де аьлларг деш хир ву, Дала дита аьлларг дуьтуш хир ву аьлла, и ала гӀерташ ву хӀара. Цундела масалаш даладо кхо: لقد أمر الله عز وجل, Дала амар дина боху, بالطهارة, ламаз эцарца. وجعل, Дала, тӀаккха, وجعل ذلك, Дала и дан а дина, من لوازم الإيمان, тӀаккха ийманах дакъошха цхьа дакъа дина боху. من لوازم الإيمان به سبحانه وتعالى, шех болуш болчу дегатешаман дакъа, дегатешамах цхьа дакъа дина иза. فقال, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, аьлла, кхайкхина Дала. Дела: إذا قمتم إلى الصلاة, шаьш ламазан хӀиттача, шаьш ламазан дӀахӀуьттучу хенахь, шайн ламаз карахь доцуш волчо, тӀаккха فاغسلوا, аша йила, وجوهكم, шайн яххьаш йила аша, وأيديكم, шайн куьйгаш дила аша, إلى المرافق, голаш тӀе кхаччалц аьлла. Оцу меттигашкахь хӀинца и тӀахӀарат, и ламаз эцар, Дала оцу ийман цӀарца кхайкхина, оцу аятехь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, аьлла. Цунах, цуьнца хӀоьттина иза боху кхо. ذكر الله الصلاة والزكاة. Дала шен сий долчу китаб чохь ламаз а, закат а хьахдина, وقرن بينهما, и шиъ гӀовгӀаш хӀоьттина цо, وبين الإيمان باليوم الآخر, тӀаккха къематдийнах тешарах хӀоьттина цо и ши хӀума. قال تعالى, Дала аьлла: الذين يقيمون الصلاة, и нах бу уьш, шаьш ламаз дӀахӀоттош болу, ويؤتون الزكاة, шаьш закат луш болу, وهم, уьш а бу уьш, وهم, уьш хиллачу хьелахь, بالآخرة, эхартахь, эхартах هم يوقنون, тӀаккха шаьш тешаш. Изан эхартах тешаш болу нах, къематдийнах тешаш болу нах, тӀаккха уьш ламаз деш бу, закат луш бу аьлла. Цунах дӀахӀоьттина боху. فرض الله الصوم, Дала фарз дина марха, المفضي, ша товжош хилла долу, إلى التقوى, Делах кхераре. وربطه بالإيمان, тӀаккха ийманах хӀоьттина иза Дала боху. قال تعالى, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كتب عليكم الصيام, шуна фарз дина марханаш, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха хиллачарна уьш фарз дарх терра, لعلكم تتقون, шу хила АллахӀах кхоьруш аьлла. ذكر الله تعالى, иштта Дала хьахийна, ذكر الله تعالى الصفات الحميدة, хастаме хилла долуш долу сифаташ, التي, и сифаташ ду уьш, يتحلى بها المسلم, бусалба сага шегахь хуьлуьйтуш а, يتحلى, шена, шеца лелош, ша лелош хила долу, шегахь хуьлуш хила долу, тӀаккха сифаташ ду уьш. وربط ذلك, Дала иза хӀотта а хӀоьттина, بالإيمان به, тӀаккха шех тешарх хӀоьттина. Делаца ийман долуш хиларх хӀоьттина боху и сифаташ. والتي يستحق بها دخول الجنة، دخول الجنة. ТӀаккха иштта сифаташ ду уьш, и сифаташ шегахь хила волуш волу стаг хьакъ хуьлуш, уьш бахьана долуш ялсамани чу вахар. فقال تعالى, Дала аьлла: قد أفلح المؤمنون, боккъал декъала хилла ийман долуш болу нах аьлла. قد أفلح المؤمنون, боккъал декъала хилла ийман долуш болу нах. ТӀаккха оцу Дала, Ӏазза ва Джалла, оцу ийман долчу нехан сифаташ дуьйцу. الذين هم في صلاتهم خاشعون, уьш бу уьш шайн ламазаш чохь Делах кхоьруш, Цунна мутӀахь берш. Делах кхоьруш, Цунна хьесталуш берш бу уьш, шайн ламазаш чохь хушуӀ бохург иза Далла хьеставалар ду иза. والذين هم, уьш бу уьш, عن اللغو معرضون, десачу хабарах шаьш дӀабирзина болуш болу нах, шегахь пайда боцуш, цхьа а маьӀна доцуш долу, эрна долуш долу къамелаш ца деш, царех дӀабирзина нах бу уьш. ТӀаккха пхьоьгӀанашкахь, эладитанашкахь, элар-бахаршкахь бац и нах, тӀаккха и санна долчу къамелех дӀабирзина а бу уьш, и санна долу къамел дечу меттехь тӀаккха ладоьгӀуш бац уьш, я цаьрца царна дакъа лоцуш бац уьш. Иза ийман долу декъала хиллачу нехан сифатех ду, пайда боцуш долчу къамелашах дӀаберзар, тӀаккха и къамелаш-м хӀетахӀотта шаьш дан а ца до цара, и къамелаш дечу мажлисашкахь шайн хан ца яйар а. والذين, и нах бу уьш, والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم, и нах бу уьш, للزكاة فاعلون, закат шаьш дӀалуш болу. والذين هم, и нах бу уьш, لفروجهم حافظون, шайн Ӏовраташ, тӀаккха шайн эхье меженаш, тӀаккха ларош хилла болу нах бу уьш, ларош болуш болу нах бу уьш, إلا على أزواجهم, шайн хӀусамнаной боцчарех, أو ما ملكت أيمانهم, я шайн аьтту, тӀаккха шайн аьтту куьйга дола дина болуш болу, тӀаккха гӀарбалаш боцчарех, فإنهم غير ملومين, тӀаккха уьш шайх бехк, тӀаккха уьш бехке бац оцу шайн хӀусамнаношца а, тӀаккха шайн гӀарбалашца а гӀуллакх дарах, царех бехк боккхур бац. فمن ابتغى وراء ذلك, царел тӀаккха дехьа кхийдинарш, тӀаккха царел дехьа кхийдинарш, шайн хӀусамнана я гӀарбал йоцучу, хийрачу, шена хьанал йоцуш йолчу зудана тӀекхойдина волуш волу стаг, فأولئك هم العادون, уьш бу-кх тӀаккха шаьш дозанал тӀехбевлларш а, Дала тӀаккха хьарам динчу хӀумане кхойдинарш бу уьш. والذين هم, и нах бу уьш, لأماناتهم, тӀаккха шайх тешна дитина хӀума а, тӀаккха وعهدهم, шайн барт а, шаьш йина йолуш йолу чӀагӀо а, راعون, ларвеш болуш болу нах бу уьш. والذين هم على صلواتهم يحافظون, и нах бу уьш, шайн ламазаш лардеш болу нах бу уьш. أولئك هم الوارثون, уьш бу-кх шаьш ирс оьцун дерш, боху Дала. الذين يرثون الفردوس, и нах бу уьш, Фирдовс ялсаманах шаьш ирс оьцун болу, هم فيها خالدون, уьш цу чохь даиман а хилар лерина долуш, цу чохь даиман хир бу-кх уьш, боху. Суратул Муъминун чохь хьалхарчу аят тӀера 11-чу тӀе кхаччалц ду иза. ХӀинца кхуьнан муфрадаташна шархь дан волар, اللغو бохуш дерг الباطل бохург ду. ТӀаккха الباطل бохуш дерг, тӀаккха шегахь, тӀаккха доьхна къамел ду иза, шегахь пайда боцуш дерг ду иза, وما لا فائدة فيه, шегахь пайда боцург ду иза, من قول أو فعل, дош делахь а, я тӀаккха цхьа действие елахь, я поступок елахь а. لفروجهم حافظون бохуш дерг хӀинца. لفروجهم бохуш дерг جمع فرج бохучун جمع ду иза. وهو иза اسم لعضو التناسل. Иза тӀаккха Ӏовратан цӀе ю-кх иза, من الذكر والأنثى, тӀаккха боьршачунна а, стечунна а Ӏовратах тӀаккха фарж олу боху. وحفظها, тӀаккха и лардар, масалан, и Ӏовраташ шаьш ларйина бохуш дерг, صيانته عن الحرام, масалан, иза шен Ӏоврат лардар ду иза, Дала хьарам динчу хӀуманах, ومن الوقوع في الزنا خاصة, къаьстина зина шегара дожарх. ما ملكت أيمانهم бохуш дерг, тӀаккха шаьш аьтту агӀор дола дина хила болу гӀарбалаш бохург, النساء المملوكات, тӀаккха долахь хила болуш болу, тӀаккха зударий бу, وهن الإماء, уьш гӀарбалаш бу. ТӀаккха тахана уьш боцуш бу. غير ملومين аьлча, шайха тӀаккха уьш бехке бац, шайх бехк боккхур бац бохуш дерг, بوطئهن, тӀаккха царна цаьргара жимаӀ доьжча, цаьргара бехк боккхур бац боху. ТӀаккха العادون бохуш дерг, الظالمون, тӀаккха зуламхой бу, тӀаккха тахана шен хӀусамнана, тӀаккха йоцуш кхечу хийрачу зудчунах кхетта волуш волу саг, и зуламхо ву, والمجاوزون, тӀаккха Делан дозанал тӀехбевлла нах бу уьш аьлла. Иза цуьнан муфрадати шархь дара. Цул тӀаьхьа أمر الله تعالى, цул тӀаьхьа Дала амар дина بحسن معاملة النساء, зударшца дика хила аьлла. ومهد لذلك, цунна Дала тӀаккха оцу ша деш долчу амрана тӀаккха кечам беш иштта хьалхе йина, بنداء المخاطبين, тӀаккха ша кхайкхам бечаьрга оцу кхайкхарца. МухатӀабаш шайга кхойкхуш берш бу уьш, бусалба нах бу. فقال تعالى, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах аьлла. لا يحل لكم, шуна хьанал дац, أن ترثوا النساء, аша зударшах ирс эца, тӀаккха зударий унаследовать бан бохург ду-кх иза, كرها, нуьцкъарх. ТӀаккха, أي لا يحل لكم, цуьнан тафсир хӀун ду аьлча, أي لا يحل لكم, ай хьанал дац шуна, أن تجعلوا النساء, аша зударий бан, كالمتاع, партале тера, ينتقل بالإرث, тӀаккха саг велча, масалан, цуьнан бух буьсуш болу бахам ирсанца дехьа болу-кх цуьнан бух бисинчу верасашна. ТӀаккха иштта тахана тӀера цӀийнда велча, и бахам санна аша цунах ирс эца, и хьанал дац шуна боху. ТӀаккха нуьцкъарх. ТӀаккха بالإرث من إنسان إلى آخر, тӀаккха тафсирехь боху, цхьана адамигара кхечу адаме. وترثوهن, аша царех ирс а эца, بعد موت أزواجهن, церан цӀийнда беллачул тӀаьхьа, كرها عنهن, царна ца луушехь нуьцкъарх. قال ابن عباس аьлла: كانوا في الجاهلية, ислам дале хьалха, жахӀили заман чохь уьш бара, إذا مات الرجل, къонах велча, كان أولياؤه, цуьнан верасаш бара, أحق بامرأته, тӀаккха шаьш тӀех хьакъ цуьнан зудчуьнца, цуьнан хӀусамненца, إن شاءوا تزوجها أحدهم, шайна лиъча царех цхьаммо дола йоккхура и зуда йой, وإن شاءوا زوجوها, шайна лиъча кхечуьнга маро дӀалора цара, غيرهم, шаьш боцчу кхерачуьнга. وإن شاءوا منعوها الزواج, шайна лаахь я маре ца йогӀучу сацайора цара аьлла. Ислам дале, иштта Маккара, тӀаккха мушрикнеха, жахӀили заман чуьра Ӏадат иштта хилла зудчун хьокъехь. Ах ислам диъна, хӀокху исламо шен къинхетам, тӀаккха АллахӀ къинхетамца зударий ах сий а дина, зударшийн хьакъ дӀа а делла, зударшна Дала Ӏазза ва Джалла нийсо а йина, царна мел ду цхьана а хӀокху дуьнен чохь ислам дале я диъначул тӀаьхьа и ислам доцучу цхьана а законо, Ӏадато а ца йинчу кепара нийсо а йина, сий а дина, зударийн хьакъ Дала Ӏазза ва Джалла дӀаделла-кх царна. Цундела иштта хилла церан иза, тӀаккха ислам деанчу хенахь цо ца магийнарх иза дӀадаьккхина дохийна, и джахили Ӏадат дохийна. Цул тӀаьхьа боху Дала: «ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن». Ай, иштта хьанал дац шуна, боху Дала, тӀаккха «ولا تعضلوهن», аша уьш юхабеттар а, «لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن», аша схьаэца, тӀаккха шаьш царна делла долуш долу цхьадерг урдонах. أي ولا يحل لكم, иштта хьанал дац шуна, أن تمنعوهن من الزواج, маре бахарх уьш юхабеттар хьанал дац шуна. Юха ма бетта боху маре бахарх. ТӀаккха я أو تضيقوا عليهن لتذهبوا ببعض ما دفعتموه لهن من الصداق. ШозлагӀа маьӀна хила тарло, хӀара цӀийндайшка деш хила тарло. Масалан, зуда, масалан, цунна езаш яцахь, тӀаккха цуьнга Дала хӀун боху? Аша цунна гатто ма е, и зуда хьийза ма е боху, шаьш цунна дӀаделла долуш долу урдо юхадаккха гӀерташ. Хьийза ма е боху иза. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة, оцу зудчуьнгара далар доцург, билгал долуш долу ирча хӀума, أي إلا في حال إتيانهن بفاحشة الزنا, тӀаккха цаьргара, тӀаккха ирча и боьха зина далар доцург, даьлла оцу хьолехь бен. Иштта тафсир даьккхина оцу بفاحشة, фахьишат бохучунах. ТӀаккха قال ابن عباس, аьлла, الفاحشة المبينة бохуш дерг النشوز, тӀаккха والعصيان, иза нушуз бохуш дерг, иза цӀийндас аьлларг ца дар а ду, тӀаккха цунна мутӀахь ца хилар а, والعصيان, Ӏасаялар а. И санна долу хӀума цаьргара даьлча, шу бакъо ю царна гатто ян боху. Цара тӀаккха хулӀа дан, шаьш дӀаэцна болуш болчу оцу урдонах, и урдо я цу урдонах сов я кӀезиг юха а делла, шаьш цара шайна мах бан. وعاشروهن بالمعروف, боху Дала, оцу шайн зударшца тӀаккха даха шу, тӀаккха дика даха шу, хаза даха шу боху. Ай, цуьнан маьӀна: صاحبوهن, тӀаккха цаьрца хан яккха аш, цаьрца даха шу, بما أمركم الله به, тӀаккха Дала шайца, шайга амар дина долуш долчу хӀуманца, хӀун дара иза аьлча, من طيب القول, хаза дош аларца, والمعاملة بالإحسان, тӀаккха оцу шайн хӀусамнаношца а дика хилар аьлла. Цул тӀаьхьа боху Дала: فإن كرهتموهن, шуна иза шайн зударий ца безахь, цу зударшкара, масалан, шуна ца дезаш цхьа хӀума далахь боху. ТӀаккха فعسى أن تكرهوا, гергӀа ду-кх шуна ца деза, شيئا, цхьа хӀума, ويجعل الله, тӀаккха АллахӀо, тӀаккха дан а дийр ду боху, فيه, оцу хӀумангахь, خيرا كثيرا боху. ТӀаккха, ай, тӀаккха цуьнан тафсир хӀун ду аьлча, أي فإن كرهتم صحبتهن, оцу зударшца иштта и хан яккхар шуна ца дезахь, فاصبروا عليهن, собаре хила шу, واستمروا في الإحسان إليهن, цаьрца дика хиларехь иштта дӀа а дахло шу, فعسى أن يرزقكم الله منهن ولدا صالحا, тӀаккха Дала шуна царех дика доьзалхо вала тарло, تقر به أعينكم, шу самукъа дер долуш оцу доьзалех, وعسى أن يكون في الشيء المكروه الخير الكثير, герга ду-кх ца дезаш долчу хӀумангахь дуккха а дика хила боху. وفي الحديث, сахьихь долчу хьадисехь ду: لا يفرك, أي لا يبغض مؤمن مؤمنة, бусалба саг бусалба зудчунна оьгӀаз ма гӀойла, إن كره منها خلقا, цуьнгара, масалан, цхьа амал, цхьа гӀиллакх цунна ца дезахь, رضي منها آخر, кхечунна цунах оцу и реза волуша кхин гӀиллакх, кхин амал хир ю цуьнгахь аьлла. Иштта Дала Ӏазза ва Джалла хӀара аятца и хитӀаб бусалба нахе аьккха, يا أيها الذين آمنوا аьлла, иштта ийман диллина, иштта цаьрца доьзна, ийманца доьзна аьлла ду. ХӀинца муфрадаташ шархь дан волу хӀара. تعضلوهن бохуш дерг, تمنعوهن من الزواج, маре бахарх юха ма бетта бохург ду. بفاحشة бохуш дерг, тӀаккха سوء خلق, вон гӀиллакх, أو نشوز, тӀаккха иза муьтӀахь ца хилар, непокорность бохур ду-кх иза, أو زنا, я зина, مبينة бохуш деррига, واضحة, билгал долуша, ظاهرة, гуччахь долуш боху, مبينة бохучуьнан и маьӀнаш ду. ЯлхолгӀаниг, أمر المطلقة, Дала амар дина йитанчу зудчуьнга, أن تعتد ثلاثة قروء, кхаа къиръа чохь Ӏидда лардар. وألا تكتم ما في رحمها, цо хьул ца даа шен кийрахь дерг. إن كانت حاملا, иза, масалан, доьзалхочунах елахь. وعلق ذلك على الإيمان بالله واليوم الآخر, Дала иза хӀотта а хӀоьттина Делах а, къеман дийнах тешарах. قال تعالى, Дала аьлла-кх: والمطلقات, битина болуш болу зударий, يتربصن, уьш хьоьжийла, بأنفسهن, шайн догӀмашца, ثلاثة قروء, кхаа къиръа чохь. ولا يحل لهن, царна хьанал дац, أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن, шаьш хьулдар Дала кхоьллина долуш долу хӀума шайн кийрахь, إن كن, уьш балахь, يؤمن بالله واليوم الآخر, Делах, къеман дийнах тешаш балахь. Масалан, зуда йитина дӀаяханчул тӀаьхьа ша доьзалхочунах юха елахь, и хьулдан мегар дац цунна боху. Ша доьзалхочунах юй дӀахаийта деза шен цӀийнан дена боху цо. ВорхӀалгӀаниг, أمر الله سبحانه وتعالى, Дала амар дина, باجتناب الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. Дала амар дина-кх корта бахочу хӀуманна гена вала аьлла, азартна играшна гена вала аьлла, жӀараш цӀунашна а гена довла аьлла, والأزلام, кхаж тосу пхьелагашна а гена довла аьлла. Уьш, тӀаккха пхьелагаш бохург, уьш стрелаш ду, периш йоцуш, уьш Маккахьа кхаж тосуш, тӀаккха лелош хилла-кх уьш оцу хьаьжцӀа тӀе хӀоттинчу нахах цхьаммо. بعد أن نادى المؤمنين بوصف الإيمان, тӀаккха Дала, тӀаккха ша бусалба нахе кхайкханчул тӀаьхьа ийманца долчу оцу васфанца, مشعرا, ша дӀахоуьйтуш, بذلك, оцуьнца, أن اجتنابها, оцу Дала охьахиъна долуш долу, охьахиъна долуш долчу оцу корта бахочу хӀумех а, тӀаккха оцу азартна играшха а, цӀунашна а, оцу кхаж тосу пхьелагашна а гена валара, и дуй дӀахоуьйтуш, مرتبط, ша хӀоттаделла, дехкаделла, بخلوص إيمانهم, церан ийманна тӀаккха цӀаналлица, чистота иймана бохург ду-кх иза, церан ийман цӀена хилар а, тӀаккха даггара хилар а. فقال تعالى, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, إنما الخمر, боккъал а чагӀар, корта бахо хӀума, والميسر, самукъадоккху ловзарш а, уьш азартна играш ду, والأنصاب, цӀунаш а, идолаш а, жӀараш а, والأزلام, тӀаккха кхаж тосу пхьелагаш а, и стрелаш ду уьш, رجس, боьха хӀума ду иза, من عمل الشيطان, шайтӀан белхех ду иза. فاجتنبوه, цунна гена довла шу, لعلكم تفلحون, декъала хир ду-кх шу аьлла. Дала Ӏазза ва Джалла ийман диллина нах аьлла, Дала хаийтина, кхайкхам бина, ша дӀахоуьйтуш, тӀаккха и охьахиъна долуш долу хӀума, уьш дитина царех гена бойла болуш болу нах, уьш шайн ийман цӀена долуша, искренний ийман долуш нах буй хоуьйтуш, и белхаш лелош болуш болу нах, оцу кхайкхам юкъа, бохург ду, ийман цӀена долуш шайн Делах тешара кхочуш хила я дуьзна, я чӀогӀа долуша а ца хилар билгало ю иза, хӀунда аьлча Делах тешаш волуш волу саг Дала бина кхайкхамана ла а дугӀур ду, цунна жоп лур ду, цу Дала аьлларг а дан а дийр ду, кхочушдийр ду. Амма и деш и вацахь, цуьнан Делах тешара, цуьнан ийман я гӀийла хир ду, я доцуш хила а тарло. Доцуш хила а тарло бохучун маьӀна бусалба а воцуш боху маьӀна ца хуьлу шуна, хӀунда аьлча ийман дӀадаларха саг бусалба дозанаш чохь вуьсу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина дечо зина дийр ма дац, и дечу хен чохь ша ийман долуш волуш а, ийман дӀадер ду цунах полностью. «ولا يشرب شارب الخمر», къаьркъа молучо мера а ма дац, «حين يشرب», и молучу заман чохь, «وهو مؤمن», шен ийман долуш волуш, «ولا يسرق السارق», лачкъочо хӀума лачкъор ма яц, «حين يسرق», лачкъочу заман чохь, «وهو مؤمن», ша ийман долуш волуш а аьлла. Ийман дӀадолу, и къа деш болчу нахах ийман дӀадолу. ТӀаккха делахь бусалба дозанаш чохь буьсу уьш, хӀунда аьлча керстаналла цара ца до дела. Делахь ийман бохуш долчу, ийман долу нах бохучу оцу сифат юкъе ца богӀу уьш, бусалба нах аьлча оцу дозанаш юкъехь буьсур бу уьш. Цара и шаьш деш долу къа хьарам дуй а хууш, шаьш деш дерг къа дуй хууш, иштта уьш деш балахь. Амма шаьш лелош дерг цара иза хьанал даьккхина, иза шайна мегаш ду бахахь, тӀаккха бусалба динах дӀабовлу и нах. Цул тӀаьхьа حرم الله سبحانه وتعالى الربا, Дала хьарам йина проценташ. وربط بين تركه وتحقيق التقوى والإيمان, Дала и проценташ йитар тӀаккха хӀоьттина-кх Делах кхерар а, ийманца а, ийман, Делах кхерар а, и ши хӀума адамо кхочушдарца. فقال تعالى, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, لا تأكلوا الربا, тӀаккха проценташ ма яа аша, أضعافا مضاعفة, шозза алсама, тӀаккха даккхарна тӀе а, тӀех алсам доккхуш. Оха хӀун ду, хенехь а, тӀаккха вуьшта са а доккхуш, шаьш тӀедоккхуш проценташ ма яа аша боху. واتقوا الله, АллахӀах кхера шу, لعلكم تفلحون, шу декъала хир ду боху Дала. وقال تعالى, Дала аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله, АллахӀах кхера шу, وذروا ما بقي من الربا, аша дита а дита рибах дисан бух диснарг, إن كنتم مؤمنين, шу АллахӀах тешаш далахь аьлла. Тахана риба лелош волу саг ша ийман долуш ву бахахь, тӀаккха харц хир ву иза, хӀара кхайкхам шега дӀакхаьчначул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча ийман долуш болчу нахе Дала, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу заман чохь и дита а аьлла, цара и дита а дитина. سمعنا وأطعنا аьлла. Я АллахӀ, хьан амар хезна тхуна, хьан амарна тхо муьтӀахь ду аьлла. حض, иштта Дала тӀаккха сутара бина, على العمل, дика Ӏамал ярна тӀехь. وأحاطه بسياج من الشعور, тӀаккха Дала Ӏазза ва Джалла, тӀаккха, وأحاطه بسياج من الشعور بالمراقبة, иштта оцу адамана хаа хоуьйтуш, тӀаккха بالمراقبة الإلهية, Далла гуш хилар Ӏамал ечу заман чохь, والشعور بالمسؤولية, тӀаккха оцу Далла хьалха ша жоьпалла вуй, иза а хоуьйтуш оцу лайна. قال تعالى, Дала аьлла: وقل اعملوا, ахь ала аша Ӏамал е, فسيرى الله, АллахӀана гур ю, عملكم, шу аша йина йолуш йолу Ӏамал, ورسوله, тӀаккха элчана а, Ӏалайхиссалату вассалам, والمؤمنون, ийман долчу нахана а. وستردون, шу дерза а дийр ду, إلى عالم الغيب, къайлаха дерг а, والشهادة, гуччахь дерг а хууш волчуьнга дерзор ду шу, فينبئكم, цу Дала шуна дуьйцур ду-кх, بما كنتم تعملون, шу деш хила долуш долу хӀума. ХӀокху аято гойту, тӀаккха вай хьалха безам бохуьйту Ӏамал ян. Цул тӀаьхьа и Ӏамал Далла гуш хилар а, тӀаккха иза цӀена ян езаш хилар, и Ӏамал нийса ян езаш хилар а, тӀаккха Далла муьтӀахь волуш, Делан дуьхьа еш ян езаш хилар а. وهكذا فقلما تجد حكما, хьуна кӀезиг хьукам карор ду хьуна, من أحكام الدين, тӀаккха дин ахькамашах, في القرآن, Къуръан чохь, إلا وهو, и долуш бен, مقرون, хӀоьттина, بالإيمان بالله تعالى, Делах тешарах, ومرتبط, ша хоттаделла долуш бен, بأركان العقيدة الإسلامية, хӀокху бусалба динан дегатешаман арканашах. وبهذا, хӀокхуьнца, اكتسب الفقه الإسلامي, цундела хӀара бусалба фикъхӀ ду, тӀаккха кхо схьахилийтина, قداسة دينية, тӀаккха цӀанал, тӀаккха сийлахь хилар, وكان له سلطان روحي, тӀаккха цунна оцу фикъхӀана дан а ду-кх, тӀаккха духовная власть бохург ду, سلطان бохуш дерг власть бохург ду, روحي бохуш дерг духовный бохург ду, لأنه, уьш долун дела, أحكام شرعية, шариӀат ахькамаш, صادرة عن الله تعالى, АллахӀегара схьахуьлуш долу, схьадолу. موجبة, шаьш тӀе а дожош, لطاعته, цу Далла мутӀахь хилар а, ورضاه, тӀаккха цу Далла реза хилар а. وفي مخالفتها, оцу шариӀат ахькамашна хилпало ярехь, тӀаккха дуьхьалонаш яр бохург ду, кхин противоречить дар, خطر, кхерам бу, خطر غضبه, АллахӀ оьгӀазвахара а кхерам бу, وسخطه, тӀаккха иштта АллахӀ оьгӀазвахара а, тӀаккха цу АллахӀана адам ца дезара а кхерам бу. وليست أحكاما, хӀара ахькамаш дац قانونية, цхьа охьадехкина, цхьа канонический ахькамаш дац хӀорш, مجردة, деккъа, لا يشعر الإنسان, адамна хаа а ца луш, لها, тӀаккха оцу ахькамашна, برابط, цхьа а связь, цхьа а юкъаметтиг, يربطها في ضميره, шен сица цхьа хоттадалар, цхьа чоьхьанца, أو يصلها بخالقه, я ша хьакхваьллина АллахӀца иза хотта а ца хуттуш, цхьа деккъа ахькамаш дац хӀорш, хӀара шариӀат ахькамаша, уьш вай сица а, дегӀаца а, вайна хаа а хаалуш, тӀаккха АллахӀца йолуш вай, я вай юкъаметтиг хотта а хуттуш, иштта ахькамаш ду хӀорш. قال تعالى, Дала аьлла: فلا وربك, хьан Делах чӀагӀо йо ша, لا يؤمنون, цара ийман дуьллур дац, церан ийман кхочуш хир дац, حتى يحكموك, цара хьоьга хьукм дайталца, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийна волуш хенахь, и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан шариӀатца хьукм даллалца, فيما شجر بينهم, шайна юккъехь доьжна долуш долчу хӀумангахь. ثم, цул тӀаьхьа, لا يجدوا, царна кара а ца даллалца а, في أنفسهم, шайн догӀмашкахь, حرجا, догзал, гатто, مما قضيت, ахь йина йолуш йолчу кхелехь, ويسلموا تسليما, шайн дагца а, шайн дегӀаца а оцу Делан хьукмана уьш муьтӀахь хиллалца, ийман кхочуш хир дац церан аьлла. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала тавфикъ лойла, Дала къинхетам бойла, Дала ша реза волчу новкъа тӀехь дойла вай. Дала вайгахь, вайгара цхьа кхачам боцуш эшна долуш долчу хӀуманна Дала вайна гечдойла, Дала вай меттахӀоттинарг къобалдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.